Pini a-video abang lapulo yo, mane rong isi pen itum, mane rong isi means mane bang ingkoi pen kachepaduk mane alu ke, lasi dak chetong pen lo bang koson lo. Bang ingkoi. Lasi yo. Itum alu ke apot ko paklang tha. Teron sao nangli. Mahai. Oh, FIG pen nelitum aphan alu ke apor nangpilo, lasi nelitum pan chepaduk pen jo. Pini, oh, nanglitum, pini nelitum ke cholongpo, lasi to nangli lamthe si than tha. Kardom, lapen ke aphrangsi neli nanglitum aphan nangpachini kangtum nangli ahin, nanglitum ka channel ahin pen. अरे कहना क्या चाहते हो? Pen nanglitum ta kardom, suri suri kardom, la-an apor pipo kardom, oh, to, cholo. Si nelitum kechengsi alam neli nangkethai alam la, la alu. Di, lake dak lake Karbi Anglong ke lake, ya, aphuru athe kali lake. Ho, angtan ili Karbi Anglong angtan pen kevan aphuru athe lake. Acha. Lasi laso angpang ke ke-e nai bang son ho. Ilitum lake nonso hidi along tame la sorot et pen, hidi sorot et pen. Lason har hedi. La chaino ahi tame, lapen ke bi ahi tame. Acha. La tame la bok chom chom na pot dak medicine dui, son son ke medicine dui. La taidun prepo. Anke lalo. Sonom bi chompo. Oh. Dak bat kokpo. Lake sok kana ta rotpo nge son bi thepo. Oh. Anke da nangli hedi la. Cheklo jong plia phepe te lake ri no nangli khuno la theke i chom si nangli lin pholong le. Nangli nonte nangli 100% lake. Oh, nangli chom men ko-an bak loi, ko-an athe aphuri bak loi nangli ne, lapu paklang tha. Ko-an ma pia he. Oh, e chom long pen. E the theke loss lelo lake. E chom long e the pen loss lelo. Oh. Lapen ke nangli jongsi ahar pi chet pote lake la e rong vet alongsi the phoket long i pek lo lake. Acha. Laso ahin abang ke neli ahin pen last nangkethan. Oh. Pan. Sedang ta klem ori la klem pik non Karbi Anglong lasi chihung nai abang. Oh. Lapulo yo. La itum bang ingkoi chepaduk pen pini abang ke yo. Kecholongpo pusi yo. Ekdom alu si tisek lo yo. Ining arong me mesa lo. Jo. Alu lo lapu ta jo. Bikrai lapusi yo. Ho para kephur phe si di. Dopik lang. Jo lahai ke yo. Kelongtang alu lo, kephurtang alu lo yo. Jo, lahai ke nelitum kachepaduk ajoine lo. Jo, dopik lo yo, alu ante alu lapu ta kephurtang si yo, kephur. La tre ta ekdom pleng set ta angko hok pan ta dopik la phur non, ta non chir hing hi to la yo. Non ene market along price nangli ko-an alu pu tha, nangli than ik tha, pachini non la tha. Wholesale dor ke non, market along suli bom ke non, elin along krepho ke sumse pilo. Lasi non nelitum paikari pi pote nelitum non anke nelitum ta laso ateng ke sumse lo yo. La at abang ke longveklo. Anke nelitum contact along pote 1500 longveklo. Anke labang ke sitame labang ke ahok lo. Neli nangthan tong thethe lo. Lake angtan pen alu mati, aphuru athe mati. Lasi labang ke ador athe chet. Lake jongsi ladak, non sul chobom itum chobom aphuru athe abang ke krepho paikari wholesale, krepho pote lake ingkoi sumse lo labang ke. Si nangtum klem sitame laso aphuru athe abang klem iknon. To, lapu alangli, nelitum arong agang bura ta isi bak lamthe si pachini ansi mane neli pulo. Lasi mane laso alu koson lo mane konat alam si kevang ma lapen koson son si lason mane nangli lamthe si pachini ik tha. Labang ke kardom ane Kas News akhei atum si pini nelitum la FIG pen nelitum latum aphuru athe ke abang ke lake Punjab Jalandhar masi kevan. Lake nelitum non la Karbi Anglong along mate All Assam along nelitum chobom aphuru athe kali lake angtan masi kevan. Ilitum la osomar atum aphan jitu chief pu pakapachu. Uncle Chief. Laso Uncle Chief jitu kavanai. Lahai ke laso aphuru athe lo lake Jalandhar mane Punjab pensi kevan. Lasi laso aphuru athe jongsi ilo tangte irong vet alongsi thekep thekri si doji. Irong vet alongsi 1 ki, 1.5 ki, 2 ki doji lake. Jongsi har pi pame, klem pame, dam pame pulote la-an mane ali avar sai itum kelongji do. To. Pining ke lapu-an lo, moning ke la-an so sesi akit, la-an so sesi nelitum ke keklem, pining abang ke itum ke mane thang charli le pin, mane experience aphan si klem si agam dora kethom dora phli si klem chot. Moning ke lapen an so sesi nelitum ke keklempo, achiri achiri lo, mane pining men chinidetlo. Lapu-an long, ale dop ke chinidetlo yo. Bui sek lo, alu ne alu lo yo. Ko-an choi ma han ma ke min tarang lo pining men, pining ve, lake pini pen ke nelitum abang ke. Lasi le yo, keklem abangphu an lo, lahai atum abang ke, ning kacherap lo abak atum abang ke. Keklem abangphu yo, lapu-an lo yo. Nelitum ta non ke la alu kecho kangtung atum ta chobho-o atum ta pini pen abang ke alu chophurlo. Laso alu kecho keselai ke man ke alu ke ekai chochelo. Oh. Next pen kevang ke. Alu de alu lo ke yo. Oh, alu de alu lo. Yo. Yo, alu arong lo, lapu-an ta yo. Alu, alu lo yo. Yo. Kopulo, kopulo, kopulo. Hopu na nahang thulo, hopu keklem, hopu kelang dam tum, hopu na alu the nai nai lo si pu, he along si ilin dut kai thola, lang dam lang ba. Oh. Alangli bajar pona, alu kethe nai nai thola pu nangsi do tho. Lasi. To na nangli isi bak kiphur pen nangli. To nangli, oi. Nangli mane rat atum aphan kiphur ekta bak mane asin bak klem ma. To kiphur pang paklang tha, ko-ansi ichom lom alu ko-ansi ke-olai ma rat atum aphan. Neli pachini lo. Kechengsi kenangphur pipo jo-ot epin lang. Non phur nang, kiphur niyom ta nangthan ikpo. Lapen ichom lo ko-ansi athe kedo ma nanglitum thek longpo. Jo, dopik jo. Jo. Oh, jo. Jo, lapu helo, alu abang ke kiphur ta joipik ke ta joipik. Nopak pen chingjo pen tuk nangnelo. Tuk nangnelo kiphur ta. Lapu ano. Jo. Jo, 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 lango jo, lango jo, lango. Jo, dopik. Oh. Lake echom vet abang. Echom vet pen lake. Don atum. Do-olang ta ho arlo pu nangchon mun mat dolang na ta. Arlo ta dopik lang. Arlo ta phur. Echom vet pen lo mane lake kiphur ta nangnelo lapu arong sok pun tharle bak kote lapu si tirui an pinlo mane don atum. Kiphur te tak do tirui lo yo. Kiphur te tirui jo lapu ta yo, lapu si tirui rai lo yo. Jo lang yo. Jo. Don atum. Don atum jo. Kiphur ta joi. Jo, kiphur ta jo, iri pen jo. Iri pen lapu an velo lake. Osomar ta le phur ta. Jo thang kesung ave jo. Jo. Yo. Osomar aphan ta kiphur ta hajira pon ta methang kluson ave. Thang kluson ave. Mane kejoi onglo. Dukpik akam kali lake. Lapu-an sel lo yo. Yo. Nanglitum aphan ako ne nangpaklang thupo neli ahin pen ta yo. Neli dak phur ikpo yo. Jo. Jo lang yo. Don atum. Lang tha yo. Lapu lo yo. Mane kiphur ta joipik iri hong pen lapu-an velo pini abang ke. Joi lo ining kalong lo lasi. Nai lang phate keklem cheng ta keselet so kali klem lo non phur lo ining aro pe mun keselet ke lo muning ke lalok si klem kaprek kam klem klem di ke. Kaprek kam klem nanglo dei. Lasok si klempo, lasok khiti si dudapo. Oh. Netum ladak Satmel, Diphu Manjaru Shiv Mondir, las arong Sedeng Terang arong. Arong isi ke non next aningkan pen lasi sunrupo. Noi, to. Choro nangliphan, lapu-an alamthe pachini pon apot. Ansose paklang pon mai aphan nangli ahin pen. Sitame, la. Itum Karbi Anglong arat do-an laso video kelang tang ke la like comment nangpitu. Ansose pachini, chini bom nang pute mane. Ansose nelitum alu kiphur mate ansose nelitum kopi pisi mane sai keklem ma. Ansose chini bom lang pute la neli channel subscribe non. Lapen bell icon mari non. Ansose si nelitum pi pisi keklem mata nelitum chini bompo. Te mo keklem ning aniyom chini pute mo ladak dana humri iknon, itum aniyom than ikpo. Lalo. Lapu le yo. Ak tom lo nelitum keklem po le yo. Lapu pen lapu lo. Ene ke lapu-an men ko-an bak ene olai ke punu? Dak ke heri lo, motamoti non abang ladak quintal 20 aphur ithe dopo. Oh. Quintal 20 olai tho non angko abang ke. Bui hop lo hop pudai yo. Nangpaklang ponpo nanglitum aphan ta. Ning langdun bom mo. Ansose. Hala 5 foot, 5 foot along si 1 quintal reng kalam dala. Oh. Pining abang ke kekom abang kekom don atum mane itum experience aphan pusi mane just pining abang keklem chot, moning abang ke klem pamepo la ansose ako kepachepalong aphan si nelitum ansose bor-ipo lapu ta yo bibom lang lapu ta yo angsom kethe thu ke lang yo. Jo, jo, jo. Lahai lo itum kechepaduk kali lo lapu ta yo lapusi bui rui rai lo do lang yo. Ansose lapu ta phurbom lo. Lasi non abang neli ta phurdun lang. Lasi mo ako kaprek ketang. Cameraman kali lo neli pen jok jak si non ke phurdunpo. Lasi non ako abang ke paklang ke lo mo tang era sin abang nelitum paklang mo dei. Jo lapu ta phurbom lo yo. Jo, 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 jo. Hello guys. Klembom lang non ta yo. La neli aphi ke alu angsom lo. Jo alu angsom side lo lapu-an ke. Lapu ta non ke phurtang te dopik lang. Jo alu angsom lapu neli aphi ke. Non phurbom lang. Alanglitum lapung lang jo. Ho lahai phurbom lang yo. Neli aphi atum ta. Dolang laso adora phurphe pin lang non ta. Dopik lang non ke phurphe si ke-ong lang. Lapu ta yo. Angsom lang, lapu ta angsom dopik lang non, non. Ko-an quintal ke dak do-etpo. Lasi non phurbom lang, mo phur non phurbom lang, klembom lang. Lasi mo tang-et ako ko-ansi kedo ma, ako nangpaklang pon thubompo, non kephurphe dopik lang jo. Non te phurbom lang ho atum kelang jo. Jo. Tang thailo. Ko-an pen ke puto dap pen keklem nelitum. Tanglap jatlaplo jo. Jo. Tanglap jatlap la last keponlo. Abui nangpaklang ponnon itum ko-ansi mane todap pen kephur apot. Jo. Abui ke lahelo don atum jo. Kephur nelitum kephur apot lapu-an lo jo. Ko-an dak ke a-quintal lapu-an ne bang pudam chetelo. Mo ko-an ma nangthanpo. Lahelo nelitum kephur chepaduk todap pen kephur apotlo jo, non an tangchitlo. Lasi jo. Arum lap te bosta ingkoi bak do-i pusi nangkethan. Lasi sosedet tahai pu alamlo. Lasi nelitum, lake nelitum kecholo, kejorlo, pulo pulo jo. La group do-an nelitum kachethakpo, kejorpo. Lapen chorolo, isom pen ke FIG pen bang nangkepi. Farmer Interest Group pulo bo FIG ke. Full form ke. Dak Sudeng Terang arong pen nelitum dak FIG pen nelitum aphan lapu aphan nangkepi cho-enoi pu nelitum aphan kacho-e pen jo lang-o. Non mang cholongchit pu nelitum lasi pu-an cholo pini ke. Mo kaprek kaprek keklem pipi ma the lahai keklem-i langbom lang, langbom-i pulote ako pipi ma nelitum keklem langbom-i pulote la neli channel abang subscribe non lapen bell icon mari non, anso si nanglitum along notification le bompo, mane ekdom pipi ache kopi pisi nelitum keklem ma lapen kopi pisi non kevangbom lang nelitum keklem, kopi pisi keklem lang ma nangchinidun bompo. Pu cholonte don atum pini ke kardom lo ho. Bye bye. Goodbye.